Tabo wati modi jora o wati molotho haste ganangai tongkishabu kalajak tabungni jorabo tamar hinba thakplai wati mo bai nokhok joto yakari tongkosontan rokorok tabo relief kembo sogoijak eba jelajak tamar hinba nokhok joto tuyo kosok baikha baksani ba lombaikha abo haikino kamiam sai rokobo nokhok rok dera baikha jeng ferang rok nobor wati rok phaima bai baikha buduk rok baikha thong rok baikha abo haikino mandai amsayo shalai romboi mandai amsari lokorok jeng ferangni shemania hainibai lahar kasolaika lahar kasumani koktama shamani fano sokpayako tabubo jeng ferang tangbegini shebogrok sini karen kering bani bagus ini ojaga phaye lama makasuna nakha salbese kungi karen mayang khanarok 2 दिन abo bo jagan bumo mandai area mandai yang sakuta ke tabung sabure khani no tamonai sung tabung nang nayo karen nang sidu tamabu dinin bising karen nayo karen manan bagus nang karen habanok ni borok khara phaikya haya ko sung karen office thai kurun ke karen office anh hình sada tao thấy cô jab bo phesa sung oron tongnai hanya ni ko haya ko tata